Tur comienso di aña parlamentario ta importante. Nos ta cuminsa cu animo, cu energia, positivismo pa hiba nos pais adilanti. Parlamento ta un entidad sumamente importante pa e pais di Aruba. Mi ta kere tambe como lider di fraccion, mi ta sumamente contento cu mi fraccion tambe. Nos a haci hopi pregunta, nos ta hopi activo den yama reunion di comision tambe, kiermen atrobe aña parlamentario aki, pueblo por conta cu nos, cu nos ta trece e topiconan cu ta biba den pueblo, atrobe den parlamento. Y pa nos tambe ta importante pa nos pa loke ta trata e plan cu tin di gobierno. Awor aki nos ta bay cuminsa cu presupuesto 2026, caminda cu nos por bienestar general ta keda sumamente importante. Bon, mi ta kere e parti di respet den parlamento ta keda sumamente importante, respet pa democracia, respet pa opinion di otro. P'esey nos tin un parlamento. Nos no por tin un pais caminda cu no por expresa opinion y no ta asina cu di un banda, si bo ta wak asina, no tin ningun otro punto di bista. Kiermen e parti di democracia mester keda bibo, mester keda riba e pais aki, hopi, bo ta bisa fuerte den parlamento.